Bruh. Bruh. Apo ba, dah? Manga dah ko? Gitar dah. Gitar dah. Dah meboh se dah mah. Ayo, cubo, cubo, cubo dah. Wajar lah, dah. Wah, galau ini dah. Aden tadi pi ka Aua bali cindua. Sadang urang manyaduik cindua tu mah. Ya. Nampak cek den lalu jo jantan. Tu? Den padia se nyo. Biaso lah, kayak dah. Nyo model tu lo mah dah. 4 kali 4, 16. Kalau lah pai nyo jo urang, biaso leh. Ngarti dah kan? Aceh paja lah. Lah itu doh, ang mancik gitar kan, ang kayuah setel lah. Kayuah setel, apo dangdut setel nak? Pacok, pacok. Dangdut ado, anggo mantap lah setel. Oh. Ayam goreng sudah. Eh, nak tu nan iyo di biang, anggo. Ado tiap main lah. Ah, kayuah dah. Ah, lagunyo dah. Sembarang lah dah. Sembarang, aden pai ka sembarang. Oi! Cubo, cubo, cubo. Cubo lah dah. Manga? Tambah galau ni mancaliak dah. Jangan galau. Eh, patuih jo dang lai dong, heboh ya. Turun lagi di bawah payung hitam, ku berlindung. Resah tubuh ini. Nah, suaro. Au, suaro. Yang lain lah. Au, suaro. Nak muah dia kalau dah. Aleh. Sudah. Nak muah dah. Aden nan galau, aden nan ka main. Kalau bulan dapek, Dang? Dapek. Ni mantap dah. Lumayan lah dah. Oi! Manga? Aden main baru sabar. Oh, main, main dah. Eh, biar ambo calian dari siko. Baru agak tahu. Lalok dulu deh. Belok tadi. Nah, lok tu deh. Wah. Dapat saya. Lagi awak cewek je dah. Awak tu nak cewek dah, dah kena lagi ado cewek. Sapeda mah? Itu. Atek pe buruak lah. Ndak iduik dah. Bah, ndak iduik lah.